Asawa ko. Abay, pinanawan damatay. Awan gasat dagiti aginam ading ko. Dagmaklaw na ito napasama ka na giti aginak, manang. Abay, napasama nga katakwanan ti kastay. Abay ngay. Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan kayo. Agpatinggalaan di ta ti biyag dagiti aginam. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang, manang. Ah? Kaya't masawan. Addan ar ma'am. Kanta na. Awan mo siguro dakis na tabalo amitay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam, nagpiitan. Nalado ki niya. Nagriga ngamin ti makailiw-liwag kahit. Iso nabayag dyan nagarami ti sa balay. Nabayag basi nga liw-liwag ko ti pan nakabalaw. Nabiit kit di taawan pailat makatawin. Aha. Agpalabas ka pa'y mo't iti makatawin Sa kanto agaramanan iti sa bali ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mao ading filay. Si ka magaya, magisong. Sobrang ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amom siguro ti makagapaw. Napangimaya. Kas iti sigaw, umay kumanan ni darirag to ayakaw. Natingiting mo siguro tarik namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasata nga roday. Ha? Kasaradagusan? Una ha? Di tanto malatong palta sana ya? Wen matkit di Anya ngay. Umanugok kaan. Tapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti barwa kasar baraw? Kasto yang kay? Naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mait. Madanagan ak angkal. Diyak maliklikan tag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Sikaki di mait. Sana tila pampanunutam kanakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak angkal. Ay na. Sa bali daydi mo ng asawam. Sa bali mat ita. Unangin. Kasanungin ng mabalo manay. Amangan ngamin no managibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na urnong tilabaak. Bumasi ngaminan ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay si karayan na. Itong bigatin at akuyugan ka. Adapay ngamin aramidag ita iyatalon. Ay nakabalak mga urawang kadwak. Kan ada papanak no bigat. Alaak te dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasa yawim mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa hakto agawid. Malangar na. Sikatin makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa pa agtun ti mapanaglabayin tun bigat. Kanakan! Kanakan! Ni Uncle ko na jay. Apa Uncle? Ay na! Ay na ibagtay may ka. Ay ni bakit mau? Ikakitain! Alaribungbungan dagiti tataw di karayan. Ay naigalis ka na. Anya! Sa dino bandang Uncle! Condolence bayaw. Ha? Ay agyamanak. Apay asino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak kaatindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos.
Mangan ka ah. Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapos saan ang apektaran ti salunat mo bayaw? Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga sawa manan. Awanin? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mag. Mabalin mo pa'y timangi kasar. Ustaw? Mabuti nga ka. Pagbut ngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyay ngay kasinsinday di feling asawam. Apa niya silay? Ag naudamot gaya man dito'y lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay kasta. Wen, napintas na jay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam na jay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atilay bagbagam manang? Ang mga numasulisog ka mga sawa manay. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di manang. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong parok. Sumrag ka. Thank you, ah. Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapod no ka iti anak ka. Uwan, ah. No kaya tanak ako ikasar ko adagos. Amaw, kayat kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anagagut kan nasingpot ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Ah, Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kadingay ayatan nakmatlaang isong? uwan na silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tanak ako kasar ka adagos. Ah, kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan do apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mangluko kong kamay. Nang rona lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumuarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Agara manang. Ah, di mat kagap-gapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kandi mat ko na ngay naklon na ka. Armamanan? Saan anyar si Litermag? Asino nga raw? Ni Angelina. Di anak da tata Francaw kin na Hilaria. Anya? Ne, apay nga agaram ka iti sa bale. Kat adda lang arudan nobyam. Ay, kiwa na. Tap na da reserva no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay sus, tilay bagbagam mo. Kiwa, mate. Nasaysayatan kag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanyak no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay, ayatan ka talaga, Angelina. Sabay ko mata, danamnamak keng ka. Isong? Di na ko maparigatin, ah. Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sa'kin. Sapay nuwangken ba kati sa pulen ni tatang ko ama parte no ada mga kasar kanyak isong. Ada ka dinuwangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte Anya! Ay, damo nuang kao. Magbiro kakto iti baka, ah. Kinsa nga pulo ababaw. Pagbalinag to 20, no kaya na? Sobra unay ta 20. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin, ah. I love you to ko nam kanya, kaon. Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito yung balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina! Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isong? Ha? Uray simple lang akasar. Basta agsimpa kayaw.
Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag ag simpa kayon. Tapno maaddaanak meten iti apo kaw. Di uray dwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Doa mo tinubyam? Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba ba si Tigastos? Ah, anyat kayat mo asawan? Ang pirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulong ti inana. Anya? Uy, Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Ken naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ani Arceli ti ikalaysam? ilimob minto na ti panagkasarmay. Sana dito yung lugar tayo ti pagkasaramay. Mapantayo iti sabali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a reception. Anya? Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia? Ti may papahan iti nobyom ani isong. Agkasarmat ka noon. Ha? Ni, saan pa'y mat-anatulag ti kasarmi? Ay, sabali ti kasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di tang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-luk na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko kinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino ko nakda di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino ko naklagayam. Dua magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan nyo? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam kaw. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duatam gayam. Ibagam ti agpaiso kanyak isong. Di ka aglibak. Ay kwa, wine. Aklonag. Ada nagkinaawata mi kini Angelina. Ang imsikat kasar kaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak isong. Kwa, sigurado asinaan na ano ibagak adwa kay anubya. Ay, baka wanin na kumarsilay. Surya, saan na maulit? Ala, agawid kan. Tadapay papanak isong. Kung naman narumulta ita, iso din mag-asa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arcilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Ay, kasta ya? Imbla na mo't iti itbay. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arcilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga gabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipata mong day ta akasar isong. Tagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan ano. Chikboy kamat gayam nga uray balukan. Ha? Makapadismaya. Isong aglinlipatan. Di ka pagan ano. Bye! Ay, hilaw! Hilaw! Ni? Inidaman? Agdiskitara, tag sa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan ano? Ah? Sikalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry, ha? Nag-break kami kani Arcilay. Sikat ikasar ka? Saanan? Ni? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan ano Isong. Ay, awa naman ang sininanda mo dagiti nubiyakaon. Anya ngay. Dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka.
Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Ginaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom aya ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at agladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayo ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Kasanumot ang makaturog da tao no kastoy. Nagringgor di ta kaaruba. Nagaduman nga tan tinaluko da itabak at lusing. Tinasasawa manin bakit maturog ka kadilatan. Apay, di ka pala na iruam. Kun ado ti mangibagbagaan na laing ang mangagas ni Lusing. Kat kasanumot da taon nga ay. Imbes akayat ko kumamot ti makainan na. Saanan Ireklamok tuman kitdikin di kapitan. Anday ta ka manin puring. Namin anukan anapan ka ni kapitan. Di ka lang babaeng. Di kapitan pa yan ti mauma di tarupam. Dakkel at tulong para kadagit ti kalunggaran tayo ni Luseng. Gapo iti kinalaing na amang ngagas. Agyaman kakit di tawan madi arikrik naam. Akas kadagit ti makipilpila di ta nga agpapaagas. Iso adi ka sumanaaw iti sana may parbang kontrakin kuana. Nanang, agina na kayon. Ituloy yung bigatan ti mga sikaso kadagit ti nakapila di tarwar. Kaasi damat no agsubli damanan inton bigat anak ko. Sapay nagadayo ti paggapuanda. Kat talaga akas taa. Sumipngetan. Inton kon adaman pakasarsaritaan yon kanina na puring. Baybayam ni nana mapuring. Di mo'y kaskaso. Awan matam mo kabasol ko kankwana. Ngamkasla nagdakkel tigura na kanyak. Nadlaw ko mo't daytan nanang. Sa anapulos sa mapmapan di balay. Kano lumabas di tasango ti balay, nagtadam ti kusilap na. Wan nga rod, ngam baybayam. Di mo'y kaskaso. Basta saan laki ding agkabil. Hanyat orasan, apay nga itakala ang asumangpat Glenda. Anday ta ka manin puring. Mumakiten ta anak mo. Kasano ang makaasawa no kasta. Wan nga rod Dandan ni 30 titawan kon. Kaslapay lakin si ti panagkita yu kanyak. Amok mater aramidak. Amok pa no anya ter aramidam di tarwar. Amangan no adda kasinsin narak mo adimi amok kinitatang mo. Adan panunot ni Glinda bakit? Rumbang la makinobyo. Agtal na ka man matkardo. Jakpay kayat amakinobyo ta anak ta. Dinto pa'y nakasubad kadata ng paadal kan kwa na. Oray matikas ka pa nagpampanunot maun pureng. Malaglinda anak ka. Inkamanganan ta nalpas kamin anangan. Napsugak pa'y tatang. Ala, mapanak pa iti silid ko takayat kuntagin na. Apay, anyat orasan. Di pa'y kadirimuar ni Glinda iti silid na bakit? Kat no itay ko pa'y nga iayaban, di nakmatikas kaso. Amangan no nasakit tinakam na kan Di mo ko mga minunay istriktuan day anak ta. Mano atawon mo tayo na datati nagserserbyan na. Ikam kumamay tigundaway na nga galiwaksay. Kat itulok mo nga raw ano asino laditan alalaki ti pagtinagan na. Bayam nga iso tag desisyon para iti bagbagi na. Nay, si kamot gayam lare barawk. Nay bagang orasyo tata. Aywan, awatin nyo na ito eh. Kasangay ko nga minita kat nagluto ni nanang itibas sita pagsasangwan. Ada pa isuman di tata. Ay Kate, agyaman nakabarawk. Umudag ka pa'y Saan tata, taagdardarasak ngamin. Ada pa'y papanak. Kasta aya. Naimbag nga raw dasak tinaranaam dito'y balay. Tanong ni nanam apureng. Sigurado adi naawatan da ito impadigom.
Wan nga rod tata, nadlaw ko akas la kagurgura na kami ni Nana Puring. Awan mo't ammo mi abasol mi kan kuana. Ay, di mo kaskaso jay asawak barok. Talaga nga may nadakkel ti apal na jay abakat kan ni nanang mau. Ha? Isa siya kaon, tagkid-kid daw iti dispensa kada kayo nga agina. Lari barok. Na, apay akasla sa bali ti raman to'y masida lakay. Ay, saus! Apay alino katamday ta. Katimpaigid ko lang arudan. Kanan ti aso na ita. Napangles na itan bakay. Anya, Oh, na ita suman ti kanam. Kanda ito yung nakaluban dito'y amakan. Ah, tanay, mabisina ko na yan. Ay, nabanugak arimwar. Magimas mat dahi ito asumanan. sige. Mangan ka lang bakay. Ibusam na ita. Taamangan no mabanglays. Mayat ti timpla na Man-mano ti kastoy kaimas ti suman. Ang nangalam di tayo. Adda nagisursur ang naglakaw. Saan alako na ita? Inted da. Sino nga'y tinangtad? Nilaray nga anak ni Luseng. Ay, apay nga'y talangay bagam nga'y. Kahit apay aya. Maan ano ko ma. Linuto ka na ni Luseng na ita. Amangan no adamot inlaok na dita. Madamdamag sakit ti tiyan ko. Ang talna ka man matpuring. Si makit ko man ati tiyan mi ka ni Glenda. Ngam saan man? Ne. Aguray ka. Kasla agsikal mo ti tiyan ko. Ha? Di munto mo ngamin imbaga at agos no asino tinangtag iti daytoy. Anya nga'y agsakitan ti tiyan ko. Anay ko, anay. Bakit Luseng? Rumwar ka dita. Tasumbatam tinaramid mo kanya. Ni nananapuring na dyan, nanang. Napayon, hanyat mapaspasamak kang kuana. Simbakit ti tiyan ko gapo iti intedyo at raon. Kinamudan nak, Luseng. Ha? Mabit lang, nanang. Kasaritak ni nananapuring. Tanangan nyo ti panagsasauyo, nana. Tapamadakas ti kastang ibagbagayo. Kat pudnumat ngamin ti bagbagak. Gapo iti suma na kinnan ko ang naggapo kada kayo. Simbakit ti tiyan ko. Kalutluto lang gintad mi kada kayo, nana. Amang ano da sa bali akinan nyo. Ti konamkit di. Manggagamot at talaga tinam. Ginamudan nak. Saan na manggagamot ti inak, nana? Manggagamod! Da kayo ang nakapila dito nga umay agpaagas kini bakit Luseng. Di yu patpatyan dayta. Tamang gagamod dayta bakit. Ay, pureng umay ka man. Mangibabayin ka ditan. Nagalas ti bagbagam. Di nakpakibiyangan karto. Di mo urayan nga uludin ka ayawain. Kita ka man langan. Pasensyakan lari barok. Siya akong tagkid daw iti dispensa kada kayo iti inam. Madlaw nga daguran ni nanapuring kada kami, tata. Jak amo na niya launa iti kaguran na kada kami. Katawan mo't madingar aramidon mi kan kuana, tata. Di kalaagbain iti kastangar aramidam. Kitaam, kat pimanaw ti daddo mga agpaagas ko makan Luseng. Kat mayat ano kasta. Agruam day di alusing. Agpaisuma nga minamang gagamod. Saan tila ipagpabasol mao? Di siguro kinan mo ang nabangles amasida tinagsakitan ti tiyan mao. Di kag sasaw iti kasta, ta mabalinda ka nga idaraw iti kasta nga aramidam. Idarumdak di darumdak. Sa anak amabutang. Sangwak aida. Apaya kasta tilang am Glenda anak ko. Madinsamot ti bagbagim. Kayat mo takuyugan kang agpa-check up. Itaam man talang pumuspusyaw kan. Awan pa'y gaganay gayam. Saan na, nanang? Madanaga na kiti kasta lang Okay, aglaan. Didak pa kadanagan. Ala, di ka pa'y lang arod sumrak iti trabahom. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Nakalivak pa ilaang, nanang. Ala nga rod. Surutan amin ni tatang mo iyay bangkag. Damat linutok apamigat kan pangal daw ditan. Agin na nakalaang, tano di ka mabanog, wan.
Wan, nanang. Madlaw mo ka diti anak talakay. Kasla at darikrik naan na. Ngam di na mo't kayat ti agpa-check up. Anya nga ta, no padasan tang ipakita ka ni Luseng. Saanan, ang mga nukumaro ti rikrik naan na. No di na kayat agpa-check up, di ni Luseng langan, ti pangipakitaan ta. Saan nga rudan? Mamatpati kamat iti dayjay alusing. Mangkagamod dayjay. Pilitin ta nga raw na mapanagpa-check up, taamangan no anya dayjayain. O anya, kumusta ti panagpa-check up yaw? Ay unay kamatan, Glenda. Asino ti amatisikog mo? Ha? Itay pa'y ladamdam agak. Ngam di kamat agsao apulos. Anya jay kunam. Masikaw. Masikaw ni Glenda. Wan, ay na masurunak gardo. Kasla kayat ko atong patungpaan ta anak mo. Apay anak ka. Asinaw ti amat ti sikugmaw. Pakawanandak ko ma. Ngam, ada asawa tinakasikog kanyak tatang. Anya? Kat intarayan na kun. Sana na nagpakpakita kanyak. Anya. No kasta. Agpas ngay ka nga awan amata anak mo. Ay mangibabain ka, Glenda. Anya langan ti sawan dagiti tattao. Di ka ngamin nagananad. Gatel a babae. Mahala, hustol po rin. Di ka nagsaoy ti makapasakit. Anya nga raw, ang laditan. Aklunan tan atigasat ta anak mau. Sinalbagkit di dagita tattao. Apay, asino ti kaapam? Dagita man nakibiyang akalugaran tayo Timuten anak tatito pikuda. Gagangay na takapudpudutan pa'y lati pasamak. Di mo kadilatan ikas kaso idaba kain. Ti panunutam kat ti anak ta. Awan mo't may tulong na gitakin ka. Makaamumuten ay tibiyag na. Nagayatan na dayta. Ay katulungan talata ta anak takit niya raun. Kasi may nangrunakit masikaw. Kasaya talaga. Pagan anong atulungan ti garanggandyang a babae? Saan ngagpampanunot? Nakapasngay kan anak ka. Ayan ni nanang ngay tatang. Aday di balay. Di na kaya ti umay dito ospital. Masadot ka na. Ay, talaga kaguran ako ni nanang Amumutay ni nanang mau. Nangataw ti purwana. Noan niya ti pangedeng na isulatan. Paspasin siya amlatan ni nanang mau. Ay na, naglukmagmatan to'y apawk. No simurot kumamat ni nanang mau. Makita na kumamat. No kasano ti kinalungpo to'y apo kumay. Nakapangedeng akong tatang. Apaman ang makatanggadak, umadayo kami iti anak ko. Anya, papanan nyo kuma. Kan pangalaan nyo ti kwarta abus-busin niya uno bilang laang. Nagpawit mo ti ama ti anak ko, tatang. Kan nagkarya di na baybayan ti anak na. Binulan ka no amang tid iti sustento na. Ikit nasayat nga rod ano kasta anak ka. Tapno saan to ngagbalin ang nakakaasi ti anak mo. Uwan nga rod, tatang. Kahit papanan nyo nga raud. Awan pa'y umno a lugar a papanan mi ngam ibagak tumot laang kada kayo. Anyamatan ang nagringgor. Di pa yun makainanaan na saya at ti tao. Ay, pasensya kayo nanang Diyak ngamin nakatimpla adagos iti gatas ni baby tamadamati pa naglabak itay. Aganak-anak kan tumangamin, Glenda. Darasudos ka ngamin. Uray kuma, nubaro tinagpasikugam. Tapno adda katulungam ang mga sikaso dita anak mo. Pasensya kayon ananang. Pasensya. Makauma dengdenggan. Patuloy akong ti planok, tatang. Pumanaw kami ni anak ko.
Apay ngay panaw mo ti apo ko mi kada kami anak ko. Diyak kaya't adumakkel ti anak ko akas di ti trato ni nanang kada kami tatang. Madlaw ngamin nakagurguran na ti anak ko. Ay na, jak manam mo ti dahi nga inam. Natangken ti puso na. Basol ko matkit di isa maawatak ni nanang. Itad ko ti address sa papanan mi iti anak ko tatang. Tulungan na kami kanu ti ama ti anak ko. Nakita anak ko. Likan magsinubyan kan kuana dan asawa na. Uwan tatang, nabayagan na nagsina kami. Kat awanan plano ka makisinublan kan kuana. Ne, apay akasla na ulimok to'y balay. Itaman pa'y. Naimbag tadakan po rin. Apay, Cardo. Ayan dagiti agina. Kaslawan da dito'y balay. Awanan, pimanawan da Glenda. Impanaw nan ti anak na. Inyadayunan ka data. Ha? Itataawanan tinatagari dito unag ti balay. Naragsak kamot nga taan. Maasol mo dahi taoy. Dahi tantumat kamin kinangato ti pride mo. Pinanawan na talakit nga raw ti anak ta. Ha? Malmaldayak di taoy. Nasakit tinakam kaw iti papanawon ti anak ta. Kan ti apo ko ta. Isadyak pala maturog di taoy. Ah, papanam ko ma. Mapana kiti kalkalapaw iti bangkag. Tay jayak pala nga umyan. Anya? Panawan nak dito'y. Una, makaamu kamot iti biyag mo dito yan Awanin kadkadwak dito'y balay. Unay matan. Nagrigat mat gayam ti agmaymaysa. Uray aklag kapsot tawan matan ganas kung agluto iti kanak. Tagmaymaysa akmat ngaminan. Ay, anyan. Nagliday gayam ti awan kadkaduan na. Anak ko, madlaw mo ka day. Kasla matawan matatao di tabalay da tata Macardo. Ngun nga rod na nang. Nadamag ko apimanaw da Glendan apaman anak kapas ngay. Ni matatakardo. Agnanaad kanon iti kalapaw na iti bangkag da. No kasta, agmay-maysa ni Puring dita. Ngun ana nang. Diyak mo't makitkita nga mi na rumwar. Agin lalabasak man no bigat, takasaritak tuman. Nakikitaan nyo Taamang ano pagsasawan na kayo manan. Saan mo't siguro, anak ko? Saanan nga agaw-awid ni Cardo dito'y balay, kakalusing. Madlaw alikliklikan na. Tanumapanak ijay bangkag. Irana na ti mapanagsakati. Di nakasarsarita no agkita kami. Pati ni Glenda nga anak ko, kailiw kon. Ay, nagrigat gayam ti agmaymaysa, kaka. Ay, kaasi ka mo nga rod. Ano kasta, kakapuring? Agyaman nak iti umay mo dito'y balay, kakalusing. Wan, tanang yaga kiti meriendam. Di kagdanag. Kalutluto day ta. Pakawanan na kumaa. Amo kasaan ama iparbang dagitin asasaokan ka. Aklunak nga apal ko lang dayjay. Taado ti matultulungam at tao. Idinto ta siya katawan. Ala, lipat mo day ta kaka. Agkaaruba ta. Isarumbang lang agsin na kita. Saan ta ko mga ginginura. Tamaditi kasta. No siyak matkit day awan gurakan ka. Si kalaang matimang gurgurakan niya. Idi dayta. Saan itan kakalusing? Ay, aya. Mayat nga rodano kasta kakapuring. Ay, naragragsak mo lang ti agbyag. Nawan imimpanam agura kan apal iti kaunggam, kaka. Wan, agpaiso launay dayta, kaka. Cardo lakay, alamatan agawid tan ijay balay. Nagrigat agmaymaysa.
Pasensyakan puring. Malagip ko lang taya pukaw kan anak ta no anda ki jay. Isa dituyak pa lang kalapaw ngagnaid. Agsublikan ijay balay. Tadwa tamang birok iti pagnanaed ang daglenda. Pagsublik idan ijay balay. Kailiw kumeten ti apo ko. Ay, Alan, agaawid tan lakay. Pangaasim. Nay, apay ngay. Nakalukat matoy balay. Kat no inrikap kumot daytoy sakbay apim manaw akitay. amagan mo't no da nakastrak ngagtatakaw. Ay, sus. Ha? Tatang! Ha! Nagagkalenda anak ko. Anak! Ay, na. Apay, nagapgapuan nyo. Itay kami pa amang ururay kada kayo. Naggapo kami di bangkag anak ko. Ay naimbag ta naghawid kayaon. Ay, glenda anak ko. Agyaman nakta nagsubli kayon nga agina. Tsaka mo ti aramidag ngagmaymay sa ditoy. Kaslaak lamabagti. Nanang, Pakawanan na ko, maanak ko. Siyak ti rason no apay apim manaw kayo iti apo ko me. di kay madanagan. Saan kayo aginura, nanang? Inya dayok lati anak ko, tadyak kaya tamay raman itigura yo kanyak. Anak ko, di mo ipampanaw ti apo ko me Pangaasim ko ma. Well, nanang, kat agyaman nakmat. Tamaawat yun ti apo ko yo. Manang Lila, alaan ako nakatulong iji balayo. Ure basit lati sweldo kon. Alan, panggatang lang iti dayapar ti anak ko, manang. Ha? Ala, adapay mo tay babaunan mi ije balay, Kamil. Kat urayan Dua kami napagbalinan nyo ababaunan nyo, manang. Ay, ala, awagan kanto, takasaritak pay ati asawa. Narigat mo't no siya klaang ti agdisdesisyon iti dayta. Makikuyog ako makankan nga agpasyudad, manang. Ay, agsarita kami pa iti asawa, kunakmet. Yawag kuntuken ka, ti mapagsaritaan mi. Sige nga rod, manang. Aywan, ikanak mga rod iti panggatas kan pangdaya ti anak ko, please. Oh, adtoy, pasensyakan atan ni. Inikak datatang kenanang, iswa day talat na batin. Ay, dakkalabanag da ito yan, manang. Sangaribo ko naman. Thank you, manang. Nanang, inikan na kayo ni manang iti kwartayo. Saan? Wine, apay aya. Kaano kayo ang makitsendangay? Ilakaman yung tuman iti dayapar kan gatas ti apo ko yaw. No, inikan na kansama at ni manang mo. Kaslada mo inyawat na keng kaakwarta. Manumula dayjay ngay, sang-sanga gasaut. Naibus ka no ti kwartana, taintad na kada kayo kan ni tatang. Malaala nga raw. Nagumatangak to, no agpaili ak anak ka. Patpatsem na dyan anak mo. Kat no nakitak dyan inted ni Lila kwartana. Sangaribaw. Anya? Kunana sa nga gasaw. Sangaribo nga raod. Patpatsem tumat amin nga ibagana. Kat amom lang arunan nga daul-ulbod na dyan anak ta. Ay, oo na yun dayjay akamel. Kita kat rimwarmanan. Hindi ada kwartana. Napanan naman ngatan kaumali-umain. Ay kita mumlatan Napan man siguro ni tayan dagitay pada na sumusok-sok iti baraha. Ay, anyan dayjay akamel. Saan ngagbalbalaw? Adala nga rod anak nan. Natangkir mo ti ulo na no mabagbagaan. Iso pa iti makaungat no kwa. Agdumad ay ti ugali ka ni manang na alila. Nasingsingpet nga adayo ni Lila ngam ni Kamel. Talaga kasta dagiti agkakabsat. Saan nga agpapada ti ugali da? Adalata nagdumaan da. Una ngam nakaraw na niya Kamel. Natangkan ti ulo na. Di na amaw ti maanawa. Ket sika ano alam ti kabsat mo diti balay. Tapno ada ka doon ni Nana Sally. Ay kat, awagak nga ro din na ti kabsat ko. Nagtagulit mo't ngamin.
Chat kanyak. Kit ayabam nga roden Malangarod. Sana bale. Tana ko na namat nga uray manulat ited ko ken ko na. Basta adda ka no pang diaper ken paggatas ti anak na. Ay kat sweldoan talatay ti kas iti sweldo ni Nana Seli, Tulong tan ken ko na rita, bakay. Nay, Kamel, agsingsingpot kay di balay damanang mo, Di mo istresan di kabusat mo ijay. Ape ko mga istriso ngay. Mapangko nga rod tulungan. Kasano ko mga istriso. Ay na, am-am da kan. Adto yan. Tayong paalam at walyam, Kamel. Ala, idisuyo lat taditan ta isimpak pa dagiti balon na kabadok. Wano jak nga tagbalo na ni tibadok ta dumawat aklangan kini manang lila itibado na. Ay, mga lakalatan itibadaw. Tapno siguradaw. Di ka man nagpapaaram ijayan, Ang mga nomadamdama, sumangpot ka amasikog manayin. Kano makasapulak iti lalaki ang mangikasar kanyak nga di mayat. Tapno aday bilang ti anak ko nga amana. Trabaho ti papanambi di syudad, wano lalaki. Katrabaho Anak ko, ijampay laang ti makinobyaw. Tanay, basit pay laang ti anak mo. Kanamangan, no makatumpong ka iti parumpado a lalaki. Isu nga agtanang ka, Di ka man nagdardarasudo sa inanakaw. Wen ka di, unay kayo naya. Ag sinumbangir matalapayag ko ti marangrang kada kayo. Panawan nak dito yan. Tapno makaimpake ka na imbag. Ag tinulong kayon kanina na Seli iti trabaho dito'y balay. Camille, wen? Wen manang, anya trabaho ngay. Agdalos ken aglaba ti aramidem. Tanina na Seli latan ti agluto. Ngam tulungang mutlaang nga aginaw no kwawan. Ni, adon sa ti trabaho kun nga misaw. Bakit ni Nana Seli? Konsiderasyon mo latakin kwanan, Sana bale, tana ko na ni bayaw mo nga ipadami ti sweldom ka ni Nana Seli. Ay, agyaman ak nga rod manang. Dakkel atulong kanyak day tatani. Awan kadwa ka mang biyag iti anak ko. Kakaasi akmat. Di mo sawan ti kasta, taubing kapay. Adu pa'y ti mabalin ang mapasamak iti biyag mo. Nulakit di, tanagagat kang agtrabaho, mapapintas mo tulat ta ti biyag mo, ading ko. Bakit? Ayan mo. Bakit? Mapayaya, daan-aramid, ijay likod ka iti. Diyak, maawatan ti Riknak. Bakit? Maulawak. Nasakit ti ulok. Matayag sa... Ay, sos! Aglingyot kamutan iti nagdadakal, lakay. Anyat mabasbasama kan. Ay, lakay! Ay! Umay ka tama pantalangan ni hospital! Hello, Nanang! Hello, anak ko! Ay na, adda kami dito'y ospital ita. Nagatake ni Tatang Yaw. Anya? Kumusta ni Tatang? Ay, kastoy Sano na makagaraw? Naimbag na itaray adagos dito'y ospital. Ibagam kan ni Kamel, taagawid pa'y laang tanay. Awan mangaw awer iti anak na. Imbatik lang amin kun ni auntie yung nga imay jay anak na. Anya? Ay, sige nanang. Sapay, jak makalangan iti trabaho. Iso ani pay lang arod kamil ti agawid. Sana bale, taikak iti kwarta abus-busen nyo dita ospital, nanang. Anya matan, agbiyahe akmanan. Makapasadot tagbiyahe. Kat anya nga rod ngay, talaga akas ta aading ko. Apay, di ka maasyan ka ni Tatang. Kan iti anak mo. Alang nga rod agawid ak no kasta ti kunayo. Mangtedak iti kwarta abus-busen dananang iti ospital, ading. Itid mo kadakwa dawan. Wen manang. Adto iti 5,000 a pesos. Day talat adda a kwarta ita. Nayunak to no agsweldo ak. Sige nga rod agrubwata kun tagbiyahe ak nga agawid.
Ayan ti kwarta nga impawit ni manang maw. Amangan nga minuag kurang jay kwarta mi ken ni tatang maw. Di kay makaururay. Kasangsang pada tao ngam kwarta dagos ti bagbagayo. Agsubli ak mo lang nga minadagos ijay ospital anak kaw. Atoy. 2,000 lat impawit na, taday talakanot kwarta na. Malak nga raw. Isupay ang mainayon iti gastuson jay amam. Malala. Ingkaalaan nun ti anak mo ijay ayan daan tem. Tayawid mo dituyan. Sige nanang, tada papanan mi. Nay, papanan nyo man ay. Di mo man nun ibulakbol ti anak mo. Tila man papapanan yawn. Di talaang mat. Di kam umadayo. Ikoyog mo man ay ijay sugalanan. Mabit kami laang mat. Pagpaspasyaran mi matan na. Hello, Camille. Kumusta ni tatang? Mayaten manang, nakarwanan ni ospital. Sana una makapagnangam dirit sumalatat pa nagsauna. Medyo marigatan labas si tamag na. Ala, tulungan pa'y laida ditawan. Uray di ka pa'y langarod umay dito'y ading ko. Adaman ni nanang ang mga sikaso ka ni tatang. Agsubliak di tamanang. Anya? Ala, sino nga iti kadwa ni nanang ang mga sikaso iti amata? Ken iti anak mo? Ikuyog ko na anak ko di tabalayaw. Anya? Alan amanang, maburing ak ditoy. Alan, ikuyog ko na anak ko. Sana balit ang makatrabaho ak mula nga uri kadwak ni baby. Ala nga rod, sikat ti makaam mo. Basta agpakada ka na imbag ka dananang kentatang, wan? Kasano nga ron na makatrabaho ni Camille katin kuyog na matain jay anak na anak pasyudad. Agpilit mo't nga agsubli, jay. Ken impakada na kanaw ken ni manang na. Nga ikuyog nan jay anak na. Talaga ano anya timbaga na. Isulatan ti masursurot. Uy, garud sa bagay, ada ni manang na amang bantay ken kuada ijay. Patsik adi na baybayan jay kabsat na. Nana Sally, tumulong ka matang agdalos. Day tamo laglot-luto ter aramide mon. Siya amin tagdalos ka naglaba. Ay, sana ya nga da nagsasaritaan tayo kadamanang mo balasang kaw. Asyak ti makamong agluto ka naginaw. Si kamot ti nakatuka iti panagdalos kan panaglaba. Marigatan akong atan anda ti anak ko nga si kaswag. Isa makitinulong ka mata? Ay, nala. Agtrabaho ka nga rodan. Tasyak pa'y lati mga wawiri ti anak mo. Di nakakayat ti anak ko. Si kalatan tagdalos taw awirak ti anak ko. Sana balay, nakalaba akon. Malangarod balasang ko. Manang Lila, pasensya Diyak pa'y lang makatulong iti trabaho dito'y balay tani. Napambar mo ti anak ko. Iso apakibagantuman ka ni Nana Sally. Tayson ti makamong aglaba ka nagdalos dito'y balay. Sana bale, sana kung ngagpasweldo manang. Ti importante, libre ti kanan may iti anak ko dito'y. Uray tumulong ak tulatan nga aginaw no ko Sige. Ngamne, kita numawayaan ka. Nukas jay anak katurog ti anak mo. Gundawayam mo't ti mang tulong ka ni Nana Sally. Takaasimot. Wen manang. Pag-eskwelan ti anak ti kabsat mo, Lila. Pag-eskwelaan na nga Dito yun ta isuntumot lang nga adada ditoy. Dimot kayat ni Camille ti agawid ija probinsya. Ay katuwa na. Tulungan ta ti kabsat mo takasimat. Ayun nga rod. Agyaman nak Erwin ngamin nakasingsingpet ken man nakaawat ka. Ay na bakit? Basit la abanag dagita kanyak. Kabayatan ti kawan palat trabaho ti kabsat mo. Pagadalan ta ti anak na. Nana Sally, aglaba ka kadiita? Inton bigat ti schedule kong aglaba Camille. Agdalusak ngamin ita. Anya? Adayamat kasta. Dapat everyday kang aglaba.
Pakilabam ko matikawas mi iti anak ko tani bisiak. Agsapsapulak ngamin iti trabaho. Mala, irwarmon dagiti kawis mo. Iraman kun to alabaanin tun bigat. Rumuarak ko mamanang, tay nakman na nagsapul iti trabaho. Ngam naibusin ti kwartang intad mo kanyak. Manuti ka sa pulam aya, Camille. Uray 2,000 kumata ni, nagastos mo ti rumuar manang. Kanigatang kumuta na iti gatas ti anak ko ti daduma. Sa nga ribo pa'y lati maitid ko. Siyaktong ti gumatang iti gatas, Camille. Angam apay, aging gaita, awan pa'y nasa pulam at trabaho? Awan pa'y nga ron manang. Nagrigat mo tagbirok iti trabaho no kasto yung awan na ilipas sa kurso. Tulungam latan ni Nana Sally dito'y balay. Total, saanan ang masapul nga aw-awirin ti anak mo? Basta agsapulak iti pagtrabahwak manang. Saan ko alin niya ti para balay? Hello, Camille. Kumusta kayo ditan? Nakasapul kan iti trabaho? Saan na masapul nga agsapulak iti trabaho nanang? Uray tadamo ni manang amang tultulong kada kami nga agina. Anya? Ay saus, apay, di ka mabain iti kabsat mo. At trabaho ka mo tamakitinulong ka anak ko. Kat tumultulong ang mga gininaw. Pasaray agwalisak pa'y no daduma. Kahit umdas nga ruday ta, nga itulong mo. Agtrabaho ka di mo ipanamnama amin kun ni manang mau ti panagadal ti anak mau. Awan nga rod master kan. Jakmet kaya ti babaw nun ta nagrigat. Ay, opisina ko mati kayat ko pagtrabahuan. Ngamawan mo na ilupas ko. Kauray sales lady ti tan-ano isaw. Masadutak nga rod. Makabanong ti ka sa trabaho. O sige nanang, bye. Ay mabit lang. Hello? Na, inidupnan. Pagdinata ka man, Camille. Saan nga amo damanang kung adan nobyok darin? Ang mga noong tandak. Apay, ipalobos mo nga ron. Adan bukod mo apanunot. Apay, paritanda ka makinobyo, kasta ka di. Ay, kwa. At tinatan. Sumarunon tong di kasar. Ako rin tapay. Pag naadanta kumangay, ada ka di balay mo apag naadanta? O di probinsya. Ngam, kaya ti agawi di jay. Dito yung syudad, ti pagyanan ta. Kat, anya nga rod ngay? Ada nga rod boarding house mo? Awa na, to, makipagnanayodak lang iti balay ti gayam ko. Kat pagyanan ta nga rod ngay? Dakil samat di balay ti kapsat mo, di makipagnad tayo jayan. Ha? Ay, padasek to ang ipakada iti kabsat ko no umanugot. Di mo na nipakada, basta yung sangput naklat tayo jayan. Tapno awanin maramidan na. Anya? Alang nga rod agawid tan iti balay damanang. Total, nasingput-mut kanyak ti kabsat ko. Di nak mo ilamatiis day jay no agriga ta. Camille, awamot siguro ti makunam kanya. Pinagnaid kayon iti nobyom dito'y balay. Ang apay ngay nga aging gaita, di mo't agtrabaho ti nobyo mon. Awang ngamin masapulan na trabaho manang. Uray kumano, tumulong kayo iti trabaho dito'y balay. Kasimot ni Nana Sally, nanayunan pa yun ti asikaswen na dito'y balay. Kat tumultulong ak mga gininaw. Agluto ak pa'y no daduma. Ladingitek Camille, ngam tangay addan ka din nam alalaki, nasaysayaat no lumasin kayon. Ha? Ay, awan mo mi apapanan mi manang. Agsapol kayo, iti pagabangan nyo. Tapno mapilitan kayong agsapol iti trabaho yo. Tapagbayad yo iti abang yo. Kunak man no napatagak kan kakabsat ko. Apay nga kasta kamutan. Saan apa nang iboy-boy ading ko? Ngam adun tinaitulong ko ken ka. Anyat kayat mo? Agnanayon lata na kasta? Amang namnama ka iti itulong mi ken ka? Kasanon nooan kami? Kasanon ti biyag yung agina?
Sadya'y nakirelasyon istambay pa eh. So, pasensya kan. Hanggang nasaysaya at no lumasin kayon, Camille. Lumasin, di lumasin. Tandaan nam dito yung araramidam itamana nga. Ti pa nang papapanaw mo kanya kakabsat mo. Awan asim. Manipo dita. Saan ta nagkit-kita? Ay, nabang-ara nakpay di awanan da Camille dito'y balay lila. Ay na Seli, pasensya kayon, Wan. Itaak lang ngamin anaikan iti turod amang papanaw iti kabsat ko. Diyak ngamin kaya ti naramid na. Ti panangisang put na iti lalaki dito'y balay. Ay, katimaday. Di mo ti makitinulong iti trabaho dito'y. Sapay nagrawat di nobyo na. Sa numalpasamangan, panawan na latan ti panganan na iti lamisaan. Ay, nalala, sana bali taawan dan nana. Tapno makarik na da iti rigat, ay agpursigi da ang agsapol iti trabaho da. Kordaman kami, orang tininom ko. Anya kamatan? Amom ngawan makukwartak, dawatan nak. Pangala ako may ti kwartak ngay. Pumanawak mo lang aro na. Ako magayang may ito mawartak. Papanam karabin. Ang subliya kita ng tibarkadag. Naimbagi dyan, talibring inom. Kastamlata ka na yunan. Awan lang arod trabaho mon. Artag ka pa'y. Sumanaw ka man. Ita ka man lang. Sige, pumanaw ka lang. Already ka nagsubsublay. Camille, ala, nakalagip kayo mo't. Malaala, sumrek kayo, iti ka na ka. Agyaman ak manang. Sorry manang. Amo ka na sa tirik na mitikal labas gapoy timbagbagakken ka. Aklunak ngay didamo. Nasakit tinakam ko. Gapoy ti panang papanaw mo kada kami. Ngamita, namiris kong tibidot ko manang. Kat, kumusta kayo iti nobyom? Awanan. Pinanawan da kamin. Ngam okay lang tar tumulaang. Okay, anya ti planom ita ading ko. Agpatulong ako mamanan kan kamanang. Taaga brodak. Ha? Agbayad ak tumutlaang no maka-brodak manang. Sige. Ikan kapay iti may sa at tiyansam, Camille. Kat, kasanon ti anak mo? Ibatik ka da kayon amanang. Da kayon kanimanong ti pangitalkak kan kuana. O sige, makaamu ka, Camille. Lakay, agdalus ta dito'y balay. Tagawid kanon ni Camille manipod abroad. Ha? Kasta ya. Kaano ka na? Jak amaw. Basta kunada nga itaalawas. Agkukuyog da kadalila nga agawid dito'y probinsya. Ay na. Nagsaya atay na. Nay, nalugan na nagsardang itibatog bakay. Ay, huwag ngagpaisaw. Umay kalakay. Inta kitaan no asino dagita. Hello, Tatang, Nanang. How are you? Hello. Hello, Tao. Ay, asino to'y kadwayo a puriner lila, Camille. Ay, nobyo ni Camille, nanag. Anya, ay kastaya. Paaya di mo imbagbag ang adagayang puriner a nobyo, anak kaw. Wana, tapno masorpresa kayo nanang. Nagawid ni Jan diti Pilipinas to may nakano pakasaran. Tapno mayawid na kiji pagilyanda. Anya! Ay na! Nagsaya atin. Ay na! Kamaudyanan na! Maisim pa mo langan tibiyag mo anak kaw. Nakasapol ka mo langan iti talaga para kin ka.
Uwan nga rod nanang. Jakmat ni namnama ti kas ti agasat ko. Nakaragrag sakak. Takas ka ni Jan ti impay ti Diyos kanyak. Nakasingsing putlaunay kanyak. Kada kami iti anak ko. Ay, kat. Oray da kami, anak ka. Ay, ka. Maragsakan kami magparakin ka. Malaala, sapay ko ma. Tag na nayunan, ti kinaragsak yaw, anak ko.